kay tarde. Visitaykamuwayku Dios Taytay, munanikum qanmanta. Aleluya, Taytay. Aleluya, Señor. Yanapaykuwayku, Taytay, yanapawayku, uqariwayku, Señor. Qampa makikipim, Taytay, kay kawsayniyku. Qampa munasqaykim, Taytay, kay punchaw. Huktawanraq wasikipi. Aun kay sasachakuy timpukunapi, Taytay. Aleluya, Dios Taytallay. Aleluya, Taytay. Yanapaykuwayku, Taytay. Kallpanchaykuwayku, Diosnillay. Presenciayki wichirikamuchun, Dios Taytallay. Aleluya, Dios Taytallay. Kaqaya kay sunquyku, Señor. Kaqaya kay kawsayniyku, Taytay. Yanapawayku, Taytay, yanapawayku. Hamuy cada uno sunquykuman, Taytay. Aleluya. Aleluya, Taytay. Ñañay turiqa tari, Dios Taytata yupaychasunchik, Dios Taytaman chulla sunqulla qaparisunchik. Aun achkam necesidad turiy ñañay. Aun kay punchawkunapi, Taytay, achkam necesidad, Taytay, kay llaqtaykipi, kay qichwa rimaqpi, Dios Taytallay. Ñañaykuna mañakuy tukuy sunquykiwan, aun wawanchikkunapaq, aun achka ñañanchikkuna mana kaypichu. Mañakuy ñañay. Aleluya, Taytallay. Aleluya, Diosnillay. Aleluya, almallaykum alabasunki. Hamuy Taytay kayninta, pasay kayninta Taytay. Achka wawaykikunam necesitaykiku. Aleluya. Quizás wakinninchik tarikunchik unqusqa. Quizás mana allipas tarikunchik. Qapariy ñañay. Mañakuy Dios Taytaqa uyariwasunmi kay hora. Pi mañakuwanqa hinaptinqa uyarisaqmi ninmi Dios Taytapa qillqan ñañay qapariy. Aun familiaykichu unqusqa. Aun wawaykichu manana kay Dios Taytapa wasinman hamun. Mañakuy hinalla Dios Taytaqa pusamunqam. Dios Taytaqa apamunqam ñañay turiy qapariy. Dependen ñuqanchikpapim, dependen ñuqanchikpapim. Dios Taytaqa kachkan aptum imatapas vidanchikwan rurarunanpaq. Aleluya, Taytay, kaqaya kay sunquyku. Aleluya. Aun ñañay turiy achka matrimoniokunam destruykun. Manachu ñañay turiy ñuqanchik huk cargata hapispa Dios Taytata nichwan, Dios Taytallay, achka achka matrimoniokuna waqachkan. Pitaq rinqa niy turiy ñañay, manachu ñuqata capacitawankiman, manachu ñuqata yachachiwankiman Taytay, kaypim kachkani niy. Qapariy turiy ñañay mañakuy, ama hawkachu. Hawkallachu kakusunchik kay Dios Taytapa wasinpi. Ama kay Dios Taytapa wasinpi kasqanchik hawachu. Contento quedasunchik. Aswanqa Dios Taytamanta atiyninta mañakusunchik. Dios Taytay, atiyniykita munaniku ñañay turiy. Achka achkam necesidad. Achka achkam necesidad. Aw maypi ñañanchikkuna wakin puntapi sayaqkuna. Manachu kay damakunata Dios Tayta uqariwachwan? Manachu kay caballerokunata Dios Tayta uqarinman? Pitaq rinqa maskaq, pitaq rinqa ñuqanchik hawka kaypi kakuptinchik. Mañakuy turiy ñañay, mañakuy. Kayanam Dios Taytapa hamunan qapariy. Aleluya, Taytay. Astawanraq masta uqariwayku. Astawanraq masta atiynikiwan Taytay huntawayku. Ama kay qichwa rimasqayku hawachu qipapi quedanaykupaq. Qamqa uqariwaqmi Taytay makikiman churakamuptiykuqa. Aleluya, Taytay. Aleluya, Señor Jesús. Yupaychaykim, Taytay, yupaychaykim. Adoraykim, Taytay, adoraykim. Dios Taytallay, almallaykum alabasunki. Almallaykum Dios Taytay, yupaychasunki. Qamqa kanki sapallayki Dios, chiqap Dios, kuyakuq Dios. Aun maymanta ñuqaykuta hurquramuwankiku, Taytay. Aleluya, Taytay. Aleluya, Diosnillay. Aleluya, Taytay. Ñañaykuna sayariy. Dios Taytaman yupaychananchikpaq. Kasukuypim huk bendición turiy ñañay sayariy. Aleluya. Aleluya, Dios Taytallay. Turiy ñañay maymantam Dios Tayta hurquykuwaranchik. Chayta yuyariy. Hinaspa yupaychay Dios Taytata. Aun graciasta qukuy Dios Taytaman. Aun manam merecinchikchu ñuqanchik Dios Tayta hatun obra vidanchikpi ruwasqanta. Aleluya, Taytay. Aleluya, Dios Taytallay. Hatun hatun kuyakuq Dios Taytay. Aleluya. Gracias, Dios Taytallay. Gracias, Señor Jesús. Turiyku ñañaykuna huk sunqulla Dios Taytaman yupaychasunchik. Aun maymanta chaymanta hawakamuchkanki. Yupaychay Dios Taytaqa chay wasikipim kachkan. Tukaykusunkimanmi presencianwan. Aleluya. Aleluya. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Taytay, anchatam kuyayki. Anchatam kuyayki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki, qammi vidayta akchiki, qammi kawsayta quwanki, qammi vidayta akchinki. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qammi kawsayta quwanki, qammi vidayta akchinki, qammi kawsayta quwanki, qammi vidayta akchinki. Aleluya. Paymi vidanchikta akchin. Maymantaq turin ñañay urqumuwaranchik. Millay quchapi kawsachkaqta. Unanpi millay warmi purichkaqta. Dios Taytanchik urquykamuwaranchik. Imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Mana qanwanqa imaynaraq kayman, mana qanwanqa wañurullaymanmi. Aleluya. Aleluya. Yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytay. Yupaychaykim Taytay, adoraykim Taytay. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Sutiyaykim chuya, chuya, chuya. Yupaychaykim. Sunqullaykim chuya, chuya, chuya. Sutillaykim chuya, chuya, chuya. Aleluya. Dios Taytanchikpa sutinqa huk chuya. Yupaychay turi ñañay. Chuyam qamqa kanki niy. Aleluya. Ima sumaqmi Dios Taytanchik. Ima sumaqmi. Aleluya. Gracias Dios Taytallay. Gracias Señor Jesús. Aleluya Taytallay. Kuyakuynikimanta. Huk punchawtawanraq kay wasikipi. Aleluya. Gracias Señor Jesús. Gracias. Amén, turiyku ñañaykuna haykam kusisqa. Aleluya. Amén. Mana nuqa merecinichu kay puntaykichikpi sayaykuyta, pero Dios Tayta munan chaynata. Amén. Aleluya. Haykam hamuranchik Dios Taytaman yupaychaq alabaq. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa ñañanchik Victoria lectorawan pasaykamunankama huk kuruta takisunchik. Amén. Aleluya. Gracias, gracias Dios nillanchik. Kuyay turillay huchallanchik pampachaykuma salvo masiña. Gracias, gracias Dios nillanchikma. Kuyay turillay huchallanchik pampachaykuma salvo masiña. Salvananchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Salvananchik kutimuspanmi pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Aleluya. Amén. Nuqanchikwan ñañanchik Victoria pasaykamun. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Haykataq kusisqa kachkanchik Diosninchikpa wasinpi. Amén. Gloria al Señor. Chaynallataq rimakuykuna llapallan kay Facebook niqnintakama qawamuachkanchik. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa chay kusikuyllawan Diosninchikpa qillqanta qawaykusunchik. Amén. Gloria al Señor. Kay Aleluya, Salmos pachakpi, gloria al Señor. Salmos 100, gloria al nombre del Señor. Maskaykuy turiñañay, quizás laduykipi kachkan. Aleluya, chayllaraq runa masinchik chayamuchkan, gloria al Señor, compartiykuy, gloria al Señor. Aleluya, gloria al Señor. Ñachu tarirunchikña. Amén, gloria al Señor. Chaynaqa qawaykusunchik Dios tayninchikpaq qillqanta, Dios taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynallataq Chuya Espiritupa sutinpi. Amén, gloria al Señor. Salmos pachak, Salmo 100, gloria al Señor. Aleluya. Tayta Diosta yupaychanamanta. Amén, gloria al Señor. Aleluya. Kay pachapi llapallan yachaqkuna Diosman kusikuywan takiychik. Tayta Diosta kusikuywan hatunchaychik. Paypa qayllanman kusikuywan hamuychik. Tayta Diosqa Dios kasqanta riqsikuychik. Paymi unanchaqnikichikqa, runankunam kanchik, llaqtanmi kanchik, michinanpi ovejankunam kanchik. Templonpa punkunta yaykumuychik, Gloria Señor, graciasta justin. Pationman yaykumuychik yupaychastin. Graciasta quspa sutinta hatunchaychik. Tayta Diosqa ancha allinmi, wiñaypaqmi kuyakuyninqa, wiñaypaqmi chiqap kayninqa. Gloria Señor. Huktawan kay verso 5ta qawaykusun, amén. Tayta Diosqa ancha allinmi, wiñaypaqmi kuyakuyninqa, wiñaypaqmi chiqap kayninqa. Gloria Señor. Sumaq Diosninchikpaq qillqan. Gloria Señor. Gracias Taytallay Diosnillay kay sumaq qillqaykimanta. Gracias Señor, imapayawanku papay, yachachiwanku Diosnillay. Imaynam wasikiman hamunaykupaq, imaynam wasikiman yaykuykamunaykumanta Taytay. Gracias qanman kachun Diosnillay. Gracias Señor. Amén y amén. Gloria Señor. Kaykamalla ñuqawan turiykuna ñañaykuna, ñañanchik Berta continúan. Amén. Gloria Señor. Aleluya. Aleluya. Turi ñañay ima sumaqmi Dios Taytapa palabran suma sumaq. Miski miski. Aleluya. Kaypi mana ñuqanchik upallallachu kachwanchik aswanqa Dios Taytata yupaychastin, alabastin. Mana hamuranchikchu kaytaqa upallalla sayakuqchu, sino Dios Taytaman yupaychaq. Aleluya. Chaynallaqa ñañanchik Hilaria pasaykamunqa himnokunawan. Chayna pasaykamunankama huk kurutawan takisunchik. Aleluya. Aleluya. Maskaykuy, maskaykuy, Dios. Aleluya. Maskaykuy, maskaykuy, Dios llanta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Maskaykuy, maskaykuy, Santa Bibliata. Maskaykuy, maskaykuy, Santa Bibliata. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Diosninchikpa siminqa sumaq miski simi. Diosninchikpa qillqanqa sumaq miski simi. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchik Hilaria. Pasaykamun himno. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ñañay turiy, gracias kachun papanchikman. Kay tarde sayaykachiwan puntampi. Gracias kachun Dios taytanchikman. Papanchikpa sumaq sutinpi cada uno rimakaykamuykichik ñañay turiy. Gloria a Dios, aleluya. Taytay. Gloria a Dios, aleluya. Kay Facebook ukunta hawakamuqkunata kichaykuychik qamkunapas ñañaykuna turiykuna. 137. Takiykusunchik papanchikman yachasqanchik himnokunallawan. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Hawakamuqkunapas Facebook ukunta kichaykuychik qamkunapas alabaykusunchik papanchikta. Alabanzapa chawpinpim papanchikqa kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Huk sunqulla alabaykusunchik. Anki amunchik mana alli hukmanyasqa alabanzawanqa alabachkaspallaykim taytanchik sanarusunki. Alabaspayki kusi kusisqa kutinki. Gloria a Dios, aleluya. Tarikunkichinachu ñañay turiy. Aleluya, gloria a Dios. Adurallasunchik hatun Diosninchikta. Ala yupaychallasunmi Cristo Jesustaqa. Kuyakuyniytaqa kawsakuqniytaqa salvakuqniytaqa huchayapaqtaqa. Adorallasunchik chiqap Diosninchikta. Alaballasunchik Diospa churillanta. Llapa huchallanchik pampachasqanmanta. Chuya Espíritu quwasqanchikmanta. Hanay uraykamurqanki. Cruzpi wañurispa wañupuwarqanki. Hina huchasapa qampi iñinaypaq. Huchaykunamanta librawanaykipaq. Qammi kallasunchik chiqap Diosninchikta. Alaballasunchik Diospa churillanta. Llapa huchallanchik pampachasqanmanta. Chuya Espíritu quwasqanchikmanta. Qammi kanki Cristo, chiqap Diosnillayqa. Qammi kanki Jesús, chiqap kuyaniqni. Yawarllaykiwanmi rescataykuwanki. Kirillaykiwanmi hampiykuwarqanki. Adorallasunchik chiqap Diosninchikta. Alaballasunchik Diospa churillanta. Llapa huchallanchik pampachasqanmanta. Chuya Espíritu quwasqanchikmanta. Chaymi huyki qanman tukuy sunqullayta. Qamllamanmi quyki tukuy kasqallayta. Kikillayki wiñay tayta tiyakuykuy. Tukuy vidallaypi qamlla munaychakuy. Adorallasunchik chiqap Diosninchikta. Alaballasunchik Diospa churillanta. Llapa huchallanchik pampachasqanmanta. Chuya Espíritu quwasqanchikmanta. Aleluya. Taytallay, Padre maravilloso. Gracias, Taytay, aleluya. Hinallataq ñañay turiy chimpallampi. Jesucristo wiñay kawsaq. Qam. Gloria a Dios, aleluya. Jesucristo wiñay kawsaq, qammi kanki Diospa churin. Chaymi mana qunqanichu sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Inti killa chaskakuna, urqukuna, pampakuna, tukuy ima rurasqayki, qamta yupaychallasunki, qamta yupaychallasunki. Chaymi nuqa churillayki mana pampachasqa, mana punim qunqaymanchu sapallayki yupaychayta, sapallayki yupaychayta. Tukuy ima kay pachapi sunqullayta hukmanyachin. Hinaptinpas Señorllaymi iñillayta yapaykuwan, iñillayta yapaykuwan. Kawsayniypim hamullawan llakiykuna ñakarispa. Hinaptinpas Jesusllaywan hukllawasqan vencillani, hukllawasqan vencillani. Tukuy ima kay pachapi sunqullayta hukmanyachin. Hinaptinpas Señorllaymi iñillayta yapaykuwan, iñillayta yapaykuwan. Kawsayniypim hamullawan llakiykuna ñakarispa. Hinaptinpas Jesusllaywan hukllawasqa vencillani, hukllawasqa vencillani. Aleluya, Taytay. Alabanza pachawpim qamqa kachkanki, Taytallay. Gracias, Señor Jesús. Gracias, Señor amado, maravilloso, Señor. Gracias, Taytay. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Ñañay turi kaykamalla ñuqaqa ñañanchik Berta continuanqa. Aleluya. Bendición. Aleluya. Ima sumaqmi Dios taytami himnokuna takiykuy. Aleluya. Haykam kusisqa turi ñañaykuna. Amén. Chaynaqa ñañanchik Elsa testimoniokunawan riparakamunankama huk uruta takiykusunchik sayari turi ñañay. Aleluya. Chaynaqa rimakuykunitaq sirvanchik Esther Castillo kaypi ñuqanchikwan kachkan. Amén. Haykam saludanchik. Aleluya, gloria a Dios. Aleluya. Kunanpuni akllakuykuy. Pim servinaykita. Ñuqallayqa wasintinmi servisqayku chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy. Pim servinaykita. Ñuqa. Dios tayta saminchasunkichik, hermanos. Ya, gloria a Jesús. Amén, hermanos. Willarimusayki corto testimonioyta Dios tayta imayna vidaypi tratasqanmanta. Ñuqa uñaymanta Diosta riqsirani, Diosta servikurani uñaymanta, hasta kanan punchawkama Diosta servikuni, hermanos. Vidaypi ancha sasachakuy hamuq turiy ñañay, llumpay llumpay uñaymanta Diosta riqsispay, pero ñuqa siempre Diospi permaneceq kaq kani, Diospa manchakuyninwan wiñaq kaq kani hatunkama, hasta esposoyta riqsiykuspa, hermano, Diosta manchakuq kaq kani, respetowan Diosta manchakuyniyuq puriq kaq kani, uñaymanta Dios promesakunata ñuqaman sueñokunapi Dios tayta ñuqata rimapayawaq. Ñuqata Dios taytanchik niwaq, bendeciwaq, hinaspan niwaq kayllata bendecisayki, pero kanqa chaymanta ñuqa bendicionta mandamusayki nispan cielota sumaqllatana cielomanta frutakuna wichimuq, hermanos. Hinaspanmi chayta quykuwaspan niwaq chaymanta masta mandamusayki nispan, hermanos. Chaynana Dios manchakuyniyuq karani. Aún más Diosta ñuqa masta hapipakuq kaqni mas kani, masta Diosninchikta servikuypi mas sasachakuy hamun vidaypi, hermanos. Pero aún, hermanos, imana hamutinpas familiaykunamanta, esposoymanta hatarimun, hasta wawaymantapas hatarimun llumpa llumpay, imayna nispan kayta dejay, amana riynachu nispan. Imapaqtaq chaypi kanki nispan, pero ñuqa Dios taytaman confiakuni. Aunque kay tiempokunapi, pandemiakunapi mana ima enfermedadpas hapiyta hapinchu wawaykunata ñuqatapas ni familiaytapas, pero huk lawninta hamun sasachakuy. Wawaymanta hasta wawaypas rimapayaq kaq kani, haku iglesiaman nispa ruygaq kaq kani, paypas mana hamuyta munaqchu. Diosta rimapayaq kaq kani, alabanzatapas, predicatapas uyariqchu pinqakuytana munduman. Pero chayman hina Dios trayta pruebata quykun payman, hinaspa ancha sasachakuypi pay tarikun. Chay ñuqa nini, chaypi ñuqa sasachakuypi karani, hinaspa waqaspay mañakuq kaq kani. Hinatin chaypi Dios tayta niykuwara kaynata. Ama juzgaychu. Juzgan hinatinqa ñuqapas chaynatam juzgasayki nispa. Hinatinmi Dios tayta palabrantakuna rimapayawaq, hinatin mañakuq kaq kani, hinaspay niq kani Dios chiki ruranqa nispay. Pero Diosqa mana chaynampatachu munan, Dios wawaytapas kuyan, ñuqatapas kuyawan, hinaspa Dios kaynampata vidaypi tratayta qallaykamun. Pay kuyasqaypi, pay servisqaypi, porque payta ñuqa kuyani, hay veces mana llumpaytachu yachani, pero pay mana entendisqaymanta sumaqta vidaypi entendechiwan problemantin problemakunamanta. Hay veces esposopas hapipakunki mamanpas wawaykipas dejarusunkimanmi, esposoykipas dejarusunkimanmi pipas. Pero taytanchikqa hatun chiqap Diosmi kuyakuyninwan, suma sumaq kuyakuyninwan ñuqata yachaykachiwan. Ancha sasachakuy kaptinpas nispan waqaspay mañakuptiypas pay sumaqta wawaykunapi kuyakuyninwan sumaqta yachaykachiwan. Ñuqa agradecikuni runamanta, pimanta suyayman runaqa nini ñuqa kawsachkaqtapas pampaykuwanmancha. Mana Diosqa hatu hatun kuyakuyninwan maynana llakiwan hukman runapa dejasqan qunqasqa hina kaptiypas payqa niwan kuyaykim nispa. Payqa hatunwan kuyawan uywawan. Ñuqa agradecekuni sumaq vidaypi tratasqanmanta. Ñuqa imapas hamunman, pipas dejaruwanman sapallaytapas, wawaykunapas dejaruwanman, manas Diosta dejaymanchu. Porque paywan ñuqa kawsani, gracias huk punchawtaraq huykuwan vidallayta. Ñuqa agradecekuni wawaykunamanta. Ñuqa puntata wawaykunata aborreceq kaq kani. Wawaykunata hatun cargata, imapas preocupacionwan, qullqiwan, pensamientowan, tukuy mana allinwan puriq kaq kani. Pero Dios Tayta sumaqta vidaypi arreglaykun kananpiqa mana qullqipi preocupado imapas kanchu. Dios Tayta bendeciwan. Hinaspay kanan seguro imapas pasakun Dios permititin pay vidaykita tratan, hermanos. Ñañaykuna, turiykuna, pay yachan, permiten vidanchikpi imapas pasananpaq, porque más yachanapaq, pimantaq masta hapipakushwanchik. Manam runamanchu ni wawaykipas, wawaykipas pasajero. Pi kaqpas pasajero, familia kaqpas, pero taytanchikqa manam imana pasasuptikipas, payqa ladoykipi kachkan, ñuqa nini taytay, si ñuqa wawayta mana qhawanichu, mana cuidanichu, qamqa cuidachkanki. Ñuqata cuidawanki, wawaykunata cuidawanki, familiayta cuidanki, mana imapas kanchu. Y chayna ñuqa masta Diosninchikman hapipakuni, masta payta servini. Chayna ya Diosninchikta turiy ñañay masta servikusun, payta masta maskasun, payqa manam dejawasunchu. Runa masinchikqa imaynam nisqanpiqa, runa masinchikqa juzgawanchikman, criticaspa imatapas niwanchikman. Pero Diosninchikqa manam chaynachu, kuyakuyninwan, suma sumaq kuyakuyninwan, sapa punchaw imamantapas cuidawanchik, mikunanchikmanta, pachanchikmanta. Chaynataq tukuy imamantapas, ihuyananchikmantapas, ñuqa nini haykaraq hospitalpi, maypipas, warmikuna waqaspa. Chaypi huk turiy ñuqa hukpis waqaspay kayna kachkani hinaspay mañakuspay karani hinatinmi ñuqapuni mayta risqani sueñoyniypi Dios sueñochaykuwari hinatin qhawaspay nirani. Karullay karuta risqani turiy, chaypi ma hatun corral hina kachkan, chaypim chay urka ninku, chay runata sipikunku tiquspan. Chaypim turiy ñañay llapan lasi kakuchkan, wakchikayana hinatinmi chaymanmi ña warmikuna richkan, ñañaykuna, turiykuna. Chaypim warmikuna kakuchkan waknana hinaspan ñuqapas chayman risqani hinaspaymi nisqani kaypiqa nin huk voz nin kaymantaqa manam pipas lluqsinqachu, kaymantaqa wañunqam, kayman hamunku hinaspaqa kay urkapiqa wañunqakum nispa. Hinaptinmi ñuqa nini imaynataq ñuqaqa manam wañuymanchu, imaynataq kaypiqa kasaq nispay turiy, hinaspaymi iskapanaypaq qipaman kutispa iskapanaypaq kachkani hinatinmi wakin ñañakuna warmi masiykuna kachkan, wakinmi makimanta kayna chay urkaman kasqa, wakinmi kunkanman churakuykuspanmi kayna kunkaraysqa wañusqa puñusqa desmayasqa hina, wakinmi piernamanta kayna enganchasqa, hermanos, kakuchkanku waknana warmikuna chaypi kachkanku wañuyta munaspa. Hinaptinmi wañuyna, hinaptinmi nini taytay ñuqa manach kaypiqa wañuymanchu, ñuqaqa kaymantaqa iskapasaqmi nispay iskapachkani. Hinaptinmi mas waklawpi pampapi kakuchkanku fiesta mundo hina turiy ñañay. Hinaptinmi chaypi wakchika runa kakuchkan, chaypipas huk voz nin kaymantaqa manam escapatoria kanqachu kaypiqa, chay sacerdotekunapa chaypi chay runata sipispankum kaypiqa kakuchkanku, chaypiqa wañunqakum lliw nispa. Warmi, qhari, wawakuna llapachallanmi turiy ñañay chaypi junta kakuchkanku, hinaptinmi chaypi nin chaypi wawaykunapas bajamusqa, hinaptinmi nin imaynataq ama bajamuychikchu nispa, chaymantapas escapaspay turiy escapachkani. Pero chaynam turiy warmi masi warmikunapas, qharikunapas chayman kayna palabrata yachachkaspanchikpas, verdad, kikinchik puninam turiy ñañay richkanchik chay urkaman wañuyta munaspa espiritualmente. Y chaynatami mundoman rispa mundopi chaykunapi qhawaspa, hermanos, wañuymanna rikuchkanku. manana aymi qipamanna kutikuchkanku, manana Dios kuyakuy kannachu, manana pay serviypas, pay maskay kannachu. Amén, Santo Dios. Amén, turiy ñañay, Diosta yamasta hapipakusunchik, Diosta servisunchik. Paymi hatun, paymi ñuqa confiakuni paypi. Pay cuidawasqanmanta, mikuchiwasqanmanta, tukuy imamanta cuidaykuwan. Ari waqaykuna, llakiykuna hamun vidaypi, pero Diosninchik sumaqta ñuqata kusichiwan, palabranwan, rimapayawan, hinaspan ñuqa gracias quni Dios taytanchikmanta, sapa punchaw viday quwasqanmanta, wawaykunamanta, llapa familiaykunamanta, turiy ñañay. Agradecekuni Dios taytanchikta, Santo Dios, aleluya. Manos, kay malla testimonio, amén, Santo Dios, Santo, aleluya, Santo. Aleluya, ima sumaqmi turiy ñañay ñañanchikpa testimonio. Amén. Chaynaqa ñuqapapas hatun testimonio kachkan, qamkunapapas cada unopa testimonionchik imam Dios tayta vidanchikpi ruwasqan. Aleluya. Ari turiy ñañay, ari ñuqapas aychapi maskarani justiciata. Aleluya. Ñuqa nirani, fuerzaywanqa atisaqmi justicia maskayta, pero mana Dios tayta chayta munasqachu. Kunan entendini ñuqa Dios tayta ñuqapa esposoy, ñuqapa papayni, ñuqapa abogadoy. Ñuqa nini, Dios siki ñuqawanqa Dios tayta ruwanqa hatuntam paypi hapipakusaq. Paymi abogadoy, paymi imapas nini. Aleluya. Chaynaqa ima sumaqmi cada unopi testimonionchik kachkan. Chaynaqa ñañanchik Lili Kuri pasaykamunqa kurukunawan, amén. Turiyku ñañaykuna sumaq kurukunata takichiwasunchik. Pasaykamuy ñañay. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik bendiciwasun cada uno saludakamuykichik ñay turikuna. Gloria a Dios, aleluya. Michiqninchik mamanchik sierva Esterta saludakuni. Gloria a Dios, aleluya. Haykam saludakunkichik ñañay turikuna. Gloria a Dios, aleluya. Paymi michiqninchik, paymi mañapuwanchik. Cada uno riqsiwanchik ñañaykuna. Primer lugar Dios taytanchik, pero siervanchik. Gloria a Dios ima kaptinpas payman. Gloria a Dios willakunchik. Gloria al Señor, chaymi mañakunanchik payman ñuqa kuyani. Sierva Esther, gloria al Señor, aleluya. Imapas sapay punchaw mañakuni paypaq. Taytanchik kallpanchananpaq, waqachananpaq, familiankuna salvananpaq. Chayta mañakusunchik, ñañay turikuna. Gracias a quni kay bendicionninmanta. Dios taytanchik aparamanchik kay wasinman. Pay alabanapaq, adoranapaq, yupaychanapaq. Aleluya, makikita uqari, gloria al Señor ñay turi. Aleluya, tukuy sunqumanta ya Dios taytata alabasun, adorasun. Dios taytaqa alabanapaq, adoranapaqmi pay salvaykuwanchik hatun misericordianpi, hatun kuyakuyninpi. Yuyari ñañay turi maymanta Dios tayta urquykuwasanchikta. Mana paywanqa sasachakuyllapi, waqayllapi, llakiyllapim karanchik. Aleluya, pero ima sumaqmi kunan kay wasinpi tarikunchik qayllanpi. Paymi kachkan ñuqanchikwan, payqa kaypim kachkan. Manam karupichu Dios taytanchikqa ñañay turi. Sintiy presencianta kaypim kachkanki Dios taytallay. Sintiykachiway presenciaykita mahina kaspayki. Paymi yachan imayna chayamusqaykita. Payman yatihaykuy llapa problemaykita cargaykita. Pay niwanchik hamuychik pisipasqa. Ñuqam descansachisayki nispa paypi descansaqmi hamunchik ñañay turi. Manam kay wasinmanta hinalla lluqsiswanchu. Manapunim sabababay, sababay, sabababay, santo, santo. Aleluya, taytay, adoraykim, alabaykim, yupaychaykikum, taytay. Kay kichwa llaqta wawaykikuna, Señor. Kaypi kachkaniku hamalabaq adoraq taytay, hamuniku hamaparamuankiku kuyawaspaykiku. Qanmi yachanki, taytay, cada uno wawaykita. Ima sasachakuypi kasqanta supay saqra Satanasta wischuy, taytay. Vidaykumanta reprende, ñañay, reprende. Hay poder la sangre de Cristo, Señor Jehová te reprenda. Sangre de Cristo tiene poder, hay poder en Jesús. Sangre del Cordero tiene poder, hay poder en Jesús. Jesucristo, llapa supay mana allin wataspa wischuykiku lluqsi, kay vidaykumanta, wasiykumanta, aylluykumanta. Manam partiki suertiki kanchu, poder la sangre de Jesús. Chiriyaykunata wischuy, unquykunata taytay, iskayrayaykunata sabababay, sababay, sabababay, Santo, Santo, Espíritu Santo, tomaykuy controlta kay lugarpi. Aleluya, sabababay, Santo. Qampuni gobierna cada vidapi, cada sunqupi. Aleluya, sababay, sababay, qunqariyta ima sasachakuytapas alabay, aduray, Dios taytata. Ñuqa tukuy sunqumanta imam impidisunki, ñañay turi. Manam imapas impidiwaswanchu. Dios tayta alabanamanta adoranamantaqa. Payqa kusikunsi llaqtanpa alabanzanwan uyarispa. Pay kusichiqmi hamunchik. Sababay, sababay, Santo, Santo. Gloria a Dios, aleluya, taytay. Bendeciwayku kay kichwa llaqta wawaykikunata. Taytay, hamuy vidayman ni. Uyarichun Dios taytanchik, taytay, qammi kanki nisqaykita. Uyarichun, sababay, sabababay, sababay, Santo, Santo. Aleluya, yanapaykuway, taytay, sintiykachiway presenciaykita ni. Tukaykuway, sababay, sabababay, Santo, Santo. Aleluya, gloria a Dios, Santo. Aleluya, niña ñayturi, aleluya, gloria a Dios, aleluya. Gloria qamman kachun alabanza. Gloria a Dios, aleluya, gracias taytay, kaypim kachkanki. Munasqaykita ruray kay vidaykuwan, Señor, qam alabaq adoraqmi amuniku. Qam yupaychaq Dios taytallay, aleluya. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapim kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay, lliwmi tukuqlla. Kay pachapim kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay, lliwmi tukuqlla. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Qillqaykiqa Dios taytay, mielmantapas mas miski, hawkayaytam quwan, kuyaywan rimariwan. Kay pachapim kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay, lliwmi tukuqlla. Kay pachapim kan quri qullqi, ichaqa Dios taytay, lliwmi tukuqlla. Takisun Dios taytanchikman, kay musuq takikunawan, kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Dios taytanchikman, kay sumaq musuq takiwan, kuyapay. wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, Yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, Tukuy yupaychasun sunqumanta Dios wiña Taytata, wiñaypaq. Aleluya, aleluya. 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 Gloria a Dios, aleluya. Qamman kachun gloria, tukuy alabanza. Aleluya, Señor, aleluya, niña Yayturi. Aleluya, adora y sababa y sababa y aleluya. Tukuy sunqumanta, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Kawsaq Dios atiyniyuq. Munayniyuq Dios Taytallay, aleluya. Qamman kachun gloria, alabanza. Qamlla merecinki, Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytanchik bendeciwasun ñañay turikuna, gloria a Dios, aleluya. Kay kamayuqawan, gloria al Señor. Haykam kusisqa kachkanchik ñañay turi. Aleluya, ñuqanchik kusisqa saqra piñasqa, inan piñakuchu, piñakuchun. Aleluya, gloria a Jesucristo. Ñuqanchikwan hermananchik Berta ñañay turikuna, gloria. Amén, turiku ñañaykuna. Ñuqanchik Dios Taytanchikman alabarunchik, yupaycharunchik, pay ima sumaqmi kusikunna. Chaynaqa ñuqa mana, aleluya, ñuqapaq huk hatun bendición sirvanchik Estirman dejaykuy. Amén, sirva. Amén, gloria a Dios, hermana Berta, amén. Aleluya, Dios Taytanchik saminchasunkichik. Kuyasqay ñañallaykuna, amén. Kuyasqay turillaykuna. Pim kawsan? Pim kawsan? Pim kaypi kachkan ñañaykuna? Cristo yupaychay. Paymi ñuqanchikwan rikukun kaypi. Aleluya, amén. Kusikuni ñuqa qamkunata rikuykuspapas. Aleluya, visitakunatapas napaykuni llapaykichikta, amén. Llapachallaykichikta, amén. Aleluya, musukunata, sipaskunata. Aleluya, aleluya, damakunata, caballerokunata. Tayta Dios, aleluya, saminchasunkichik llapanchikta, saminchawasun. Tayta Diosmi kaypi ñuqanchikwan, amén. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluyas, napaykunitaqmi. Aleluya, wak llaqtakunata ñañaykuna wak. Aleluya, chayachkanchik nacionkunaman, chayachkanchik Bolivia llaqtaman, Ecuador, Chile. Amén, chayachkanchiktaqmi. Wak, aleluya, Huancavelica llaqtata haykam kusikunkichik Huancavelica, Apurímac, gloria al Señor, Arequipa llaqtata, Cusco, Tukuylao, Puno, gloria kachun taytanchikman, amén. Aleluya, ñuqanchikman privilegio kay allin willakuy kay San Pablo kumanta lluqsisqa, amén. Aleluya, Tayta Diosmi, aleluya, uqariwasun mastaraq. Tayta Diosmi makinpi churakuptiyki uqarisunki turillay ñañallay. Amén. Aleluya, kaypi un saludota apachimuanchik Viviana Mena, haykam chaskikunkichik Viviana Mena, Tayta Dios saminchasunki. Miguel Opata, Maura, Ana Valerio, Tayta Dios saminchasunki. Aleluya. Framelín Avendaño, Raquel Pariona, Marcelo Gonza. Haykam kusikunkichik hermanunchik Marcelo, amén. Ayacucho lawmanta, amén. Hayna punchawpas hayakamun. Saludota apachimusunkichik llapaykichik maña kutimunqaña paypas esposawan Juliawan, amén. Paykunam ña predicachkanña, amén, testimonionta quchkankuña wak llaqtakunapi aylluwan huñunakuspa paykunapas karu llaqtapi kay allin willakuyta uyarikuspan kusikunku, amén. Aleluya. Chaymantaqmi kachkan Daniel Cruz, Luis Pariona, Tayta Dios saminchasunki, Juan Carlos Ceballos, amén. Samuel de la Cruz, Sonia López. Haykam kusinkuña ñanchik Sonia, amén. Tayta Dios saminchasunki Sonia, mañakuchkanikum llapan iglesiawan, amén. Paymi, aleluya, operarukun, amén. Vesículanmanta, pero gracias tamjunchik taytanchikman, allinllam lluqsirun, amén. Allinllam kachkan, amén, pero cuidakunanmi, amén. Cuidakunayki, hermana Sonia. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Toribio López, Luis Fernando, Manuela Chimpana, Nilton Emanuel, Tayta Dios saminchasunkichik. Llapaykichikta, aleluya, kay programanchik, aleluya, allin willakuy kay sumaq punchaw ñuqanchikpaq, amén. Kay punchaw, martes punchaw, amén. Doctrinanchik, amén. Hatun yachachikkuna ñuqanchikpaq, miembro de la iglesia kananchikpaq, amén. Haykataq doctrinapi kachkankichik, makichaykichikta uqarichik, amén. Ale, amén. Paykunam bautizakunqaña, fielkunam bautizakunqa. Sichu qam kachkanki doctrinapi, capitanniykimanmi asuykunayki anotaway, anotaway nispayki. Paykunam presentan asistenciata, amén. Haykataq miembrokuna, makichaykichikta uqarichik miembrokuna, amén. Kachkan kaypi miembrokunapas, amén. Tayta Dios saminchasunkichik ñañaykuna. Aleluya, amén. Llapanchik miembro de la iglesia, aleluya. Aunque qam kachkanki doctrinapi, si kunachallan Tayta Dios o Cristonchik trompetata tocamunman, llapachallanchikmi pasakusunchik. Kaypi maskachkanchik Cristonchikta, alabachkanchik Cristonchikta, llapachallanchikmi tukuy sunquwan payta kuyaspaqa ripukusunchik. Amén. Kay pachapiqa pasaqllam imapas. Amén, pasaqllam. Runakuna wañuchkan, wañuchkan kunanmi. Aleluya, hayakamuwan tuta tutamanta. Amén. Hermananchik kayman amur kaymanta castellanupi pay Janet Hinojosa. Esposonmi las 5 de la mañana wañurukun kay COVIDwan. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Ari esposon kachkarqa doctrinapi, pero a veces hamuq, a veces mana hamuq. Aleluya, pero reconciliakusqas. Caballerokuna ni willawan testimoniota Juan ari reconciliakuram nispa niwan. Gloria kachun taytanchikman. Allinmi chay reconciliakusqan. Aleluya, Tayta Dios ñachiki salvaykun. Amén. Sichu Tayta Dios salvaykun, entonces ya ayllunchikmanta ñakachkanña hanaq pachapi. Ñuqanchik munanchik llapallan hanaq pachaman chayananta. Ama pipas chayachunchu infiernoman. Amén. Así que ñuqanchik kachkanchik kanan, aleluya, la novia de Cristo. Amén. Kanan, aleluya, haninpa niraykichik imaynam, aleluya, iglesia Tayta Diospa llaqtan comparakun, aleluya, huk hatun edificiowan, cuerponchikwan, kunanñataqmi hawasun Tayta Diospa iglesian comparasqa noviawan. Amén. Noviawan, aleluya. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, aleluya. Segunda de Corintios, capítulo 11, versos 2. Segunda de Corintios, 11, hatun raki 11, ñawinchaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Allinmi Tayta Diospa qillqanta qawanaykipuni. Chaypim hamunqa yachay qampaq. Aleluya. Hinaspa manam sapallaykipaqchu, kikillaykipaqchu, runamasiykita yachachinaykipaq. Mundum necesitachkan kay qillqata ñañaykuna. Aleluya. Yarqaymantam kachkanku wakinkuna, mana kanchu allin qillqa, allin doctrina yachachiq. Chaymi qam Tayta Dios apamusunki, yachaspayki qampas yachachinaykipaq. Amén. Fielmi kanayki ñañallay. Fiel, fielkunaqa manam faltakamunchu wasinman. Fielkunaqa mañakunmi, ayunakunmi. Tayta Diospa makinpim kawsan. Amén. Entonces, segunda de Corintios, capítulo 11, verso 2. Castellanopi, amén. Quechuapiñataq segunda de Corintios, hatun raki, 11, uchuk raki, patachi, iskay. Amén. Gloria a Dios. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, Diospa sientisqanman hinam qamkunamanta sientikichik. Chullalla qariwan casarakuq mana qari riqsiq sipasta hinam Cristoman presentaykuyta prometikurqaykichik. Aleluya. O sipasqa hina Cristoman presentanaypaq prometikurqaykichik. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Taytay. Aleluya. Gracias kachun qamman. Aleluya. Alabay Tayta Diosninchikta. Amén. Aleluya. Taytay, gracias. Oh Jesús. Rimapayawayku taytay. Aleluya, aleluya. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza. Taytallay Diosllay. Aleluya. Kaypim kachkan achkallaña runakuna quechuapi uyarikamuchkanku. Wischuy llapa supay, llapa supay, llapa mana allinta. Hinaspayki kay qillqaykita yachachiy. Kay qillqaykiwan entiendichiy. Saqrata wischuy taytay, salvay almakunata, salvay aylluykuta taytay, llapaykupata llaqta masiykunatapas. Aleluya, llapaykupata taytallay, salvay, salvay taytay, qispichiy taytay. Urabaya kima bayase. Gracias taytallay, gracias papallay, gracias. Gloria a Jesús, amén. Aleluya, ima sumaqmi kay segunda de Corintios. Capítulo 11, kaypim yachaykuychik ñañaykuna, amén. Kaypim rimachkan ñañaykuna apóstol Pablo. Aleluya, apóstol Pablo karqa huk pastor kay Corintio llaqtapi. Kay Corintio llaqtam, aleluya, mana ancha chuyachu purirqa. Paykunam iskayrayaq, paykunam llutanman puriq, paykunam karqa hanrachakuq. Cristiano kaspaqa manam hanrachakuchwanchu. Cristiano kaspaqa chuya chuyam purina. Chaymi kaypi pay nin, aleluya, imaynam ñuqa qanmanta sientiykichik. O sea, kuyaykichik llumpaytam. Aleluya, imaynam Tayta Diospas qamkunata kuyasunkichik. Aleluya, imaynam qamkuna yachankichikchu imayna noviazgo kasqanta. Manam noviazgo kanmanchu chiqninakuspa. Manam noviazgo kanmanchu huknin llutanman hawaq, huknin llutanman riq, utaq llutan piensaq, manam. Kuskan paykuna kuyanakunku, piensanku yaqa igualta, hinaspam ñawpaqman rinku. Chaymi, aleluya, nin kay, kay Diosninchikpa qillqanpi, aleluya, iglesias Tayta Diospa novian, novian. Imatam Tayta Dios yachachiwachkanchik? Sichu ñuqanchik kanchik Tayta Diospa novian, aleluya, manaraq casarakuymi noviaqa, noviaqa kachkan, aleluya, emocionada, ilusionada, casarakusaq, novioy chayamunqaña, faltachkan kay, kay pukullaña, imaynam Edelisa casarakunqa, hinaspa nichkan, ya faltan huk semanallaña, iskay semanallaña, ay casarakusaq, ninku llapallan noviokuna. Noviakunapas casarakusaq, casarakusaq, casararukuspanku wakin kay pachapi, yaqa casarakuraninku, pero Dioswanqa manam chaynachu. Dioswanqa wiña wiñay kawsananchikpaq. Apóstol Pablo ñuqanchikta niwanchik, amén. Noviaqa kanqa chuyas, amén, chuya, amén, pureza nin castellanopi, pura, amén. Kaypi pay nichkan qamman qamkunatam chullalla qariwan casarakuq mana qari riqsiq sipas hinatam ñuqa Cristoman qamkunata presentayta munaykichik. Amén. Aleluya. Imaynam chullalla qariwan manam Tayta Diospa novian kanmanchu idolokuna vidanpi, manam qawanmanchu kaylawman waklawman huk religionkunata, manam. Qawananchik Cristota, noviotaqa Cristota. Imaynam huk novia qawan, aleluya, novionta chaynalla. Cristota qawananchik, Cristota qawananchik. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Virgen imam pureza. Amén. Sichu qam, aleluya, ña casada warmiña kachkanki, qusayuq kachkanki, pero espiritualmente kachkanki pura, santa, Tayta Diospaq. Imanasqa, porque mana qam huchapakunkichu, mana qam kankichu huk runawan, huk qhariwan, nitaq kanchu chiqnikuy, nitaq kanchu llullakuy, ni millay kawsay, ni iskay yuya kay mana, qamqa kanki chuya. Amén. Chayta munarqa Tayta Dios Espíritu, apóstol Pablo, iglesian espiritualmente chuya kananpaq, manam Tayta Diospa novian kanmanchu qanra. Pitaq iglesia? Yachanchikñamiki, iglesianqa huchamanta wanakuq, aleluya, ñuqanchikqa musuqmanta nacerunchik, hinaspanchik saqirunchik qipa vidanchikta. Amén. Manaña ñuqanchik, aleluya, kanchikchu taytacha mamachapi, nitaq tusuykunapi, nitaq borracherakunapi, manañam kanchikchu. Saqirunchik chayta. Amén. Aleluya, hinaspa ñuqanchik tukuy sunqunchikwan kuyanchik Tayta Diosta. Haykam qamkuna kuyankichik tukuy sunquykichikwan Tayta Diosta. Sichu qam kuyanki tukuy sunquykiwan Tayta Diosta, entonces qam kanki novia. Aleluya. Amén. Imaynam novia? Noviaqa munan, aleluya, Tayta Diospi, noviaqa natural novia, kay pachapi noviakuna novionpim piensan, ¿no? Novio piensan, novionpi sueñan, novionpi. Pero chaynam iglesiapas, novionpi piensan, novionpi hamunkiñachu taytay, aleluya, gloriaykitam rikuyta munani, taytay kayna hatunmi kanki, alabachkan, yupaychachkan, aleluya, mañakuchkan, kutimuyña, kutimuyña, porque kanqam sumaq hatun casarakuy, amén, hanaq pachapi, pim novian, ñuqanchik kanchik, sichu qam chuya purichkanki, si qam saqirunkiña millay vidaykita, entonces, aleluya, kanki Tayta Diospa, Cristonchikpa novio. Novian, gloria a Dios, aleluya. Gloria kachun Taytanchikman, amén, aleluya. Gloria al Señor, paymi nirqa Tayta Diosman entregasqaykichik chuya warmita hina sapallanpaq, sapallanpaq. Chaymi noviaqa mana hawanmanchu maytapas. Noviaqa Tayta Diospa, aleluya, payllapaqña. Amén, gloria a Dios. Amén. Entonces kay Apocalipsis libropipas kichaykuy Bibliata. Apocalipsis capítulo 19. Amén. Gloria al Señor. Kaypim, aleluya, Diosninchikpa qillqan nichkan. Uyarirqanitaqmi achka runakunapa qapariyninta hina. Chay qapariyqa karqa achka yakukunapa qapariyninwan, rayukunapa tunruruynin hinam. Paykunam kaynata nirqaku: tukuy atiyniyuq Señor Diosninchikmi munaychakuchkan. Amén. Gloria a Dios. Llumpayta kusikusunchik. Kusikuywan hatunchasunchik. Corderopa casarakunan punchawmi chayaramunña. Noviapas listollañam kachkan. Amén. Kaypi apóstol Juan. Amén. Aleluya. Mostrarqa kikin Jesucristunchik. Aleluya. Hinaspa nirqa, haway, huk punchawmi chayamunqa, casarakuymi kanqa, chuya llaqtawan, chuya iglesiaywan, wiña wiñay paykunawan kawsananchikpaq. Aleluya. Noviaqa yuray yuraq kancharichkaq lino pachawansi pachachisqa karqa. Chay linoqa, aleluya, Diosllapaqña, aleluya, sumaq kawsayninmi. Amén. Ima ñuqanchik Tayta Diospa iglesian kawsananchik, procurananchik ñañaykuna, ama munduwan, ama munduta hati, ama huchaman yaykuy, ama llullakuna saqrapa munasqanta ruway. Ñuqanchikqa aswan aswanmi chuyayananchik sapa punchaw. Hayka munankichik, aleluya, casamientopi hanaq pachapi kayta. Kayta munankichu. Alabay Tayta Diosta, aleluya. Ni Tayta Diosta munanim taytay. Munanim taytay hampa hayllaykipi kawsayta, hinaspapas sichu ham chayta munanki, huchaykitan saqinayki. Amén. manam achkam ninku, ñuqam kani Tayta Diospa iglesian, ñuqapas Cristopam kani, ñuqapas iñikunim, ñuqapas, ñuqapas, pero manam chaynachu. Chaymi apóstol Pablo nirqa iglesia Corintio llaqtata, paykunan simillanwan niqku, cristianom kani, ñuqapas qatichkanim, apóstol Pablom pastorni, nispa nirqa. Pero chaymi nirqa, manam qamkuna allinchu purichkankichik. Ñuqa munani, aleluya, ñuqapas qamkunata kuyaykichik. Pastorqa siempre kuyan almakunata, ovejankunata, kuyanmi tukuy sunqunwan. Imaynam Tayta Dios kuyasunkichik? Si pastor kuyan, Tayta Diosqa mastaraqmi kuyan. Paypa kuyakuyninqa hatu hatunmi ñañaykuna turaykuna. Hatunmi kuyakuynin. Chaymi apamusunki wasinman. Chaymi qam uyarikuchkanki kay Diosninchikpa qillqanta. Kuyawaspanchiksi pay angeltapas churaykun ladunchikpi ama Satanasmanta pay peleananpaq. Satanasqa ñuqanchikta urmachiwananchikpaq. Satanasqa tentacionkunaman apachiwanchik. Satanasqa mana munanchu Tayta Dios alabananchikta, nitaqmi munanchu wasinman chayamunanchikta. Satanasqa munan chiqichiyta. Satanasqa munan llutanman purinanchikta, Tayta Diospa palabranpa contranpi purinanchikta. Aleluya, chaymi pasarqa kay Corintios iglesiawan. Chaymi apóstol Pablo llakikurqa. Ama yachayna kaychikchu, manachu qamkuna chuya kankichik. Amén. Mana, sichu mana qamkuna Tayta Diosta kuyankichikchu, paypa nisqanman hina. Aleluya, huchaykichikta saqispa, musuq kawsayniyuq kaspaykichik, musuq kawsaypiña kawsaspa. Aleluya, chaynaqa manam allinchu. Chaymi qamkuna chuyanaykichik. Chaymi qamkuna Tayta Diospa makinpi kawsanaykichik. Chuya vidapi, sapa punchaw, paypa munasqanman hina, payta kasukuspa. Amén. Gloria a Dios. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Aleluya. Aleluya. Chaymi. Aleluya. Aleluya. Diosninchikpas. Amén. Comparan. Aleluya, kuyakuywan, por ejemplo, huk novia kanqa, novioyuq kay pachapi, amén, ñuqanchik rimachkanchik aychapi, amén, qhari warmi, amén, aleluya, novioqa, noviaqa o noviopas kuyanakusqankuraykum, amén, rimanakunku, hinaspa chay rimanakusqanta cumplinku. Tayta Dios rimapayawanchik qillqanpi, amén, rimapayawanchik qillqanpi, yachachiwanchik pay hatun kuyakuy, ima hatun kuyakuywan pay kuyawasqanchikta. Hinaspapas ñuqanchikqa rantisqam kanchik. Pim rantiruwanchik? Cristonchik, amén. Pasarunchik kay Semana Santata, chaypi yuyarinchik imayna llumpayta ñakarirqa, llumpa llumpayta Cristonchik rantiwananchikpaq. Vidanta quykurqa, yawarninta chaqchurqa, humillasqa karqa ñuqanchik salvo kananchikpaq, paypaq kawsananchikpaq, kusisqa kawsananchikpaq, saqrata wischunanchikpaq, musuq kawsaypi purinanchikpaq. Gloria kachun Taytanchikman. Chayta mana qunqanaykichu. Criston kuyawanchik. Criston kuyawanchik. Ñuqanchikpas kuyananchik. Chiqapuni. Hinaspam chuya, pura, virgen, chayna hina purinayki. Amén. Aleluya. Pura, espiritualmente. Amén. Aleluya. Manam kaypi nichk ari paypi kay comparachkan huk mana qhariwan riqsiq sipaq hina. Amén. Chuya. Amén. Aleluya. Mana qhariwan sipas sipas mana qhariwan kaspaqa sutiriqsillam kasarakun, aw? Imaynam kasarakun? Yuraq, yuraq pachawan, chipikyariq pachawan. Pero chay pachaqa manam anchachu chipikyan. Pero ñuqanchik Tayta Diospa iglesian kasarakusun, Señorninchik Jesucristopa yawarninmi masta chuyayawanchik, chuyachiwanchik, masta, masta, masta. Entonces ñuqanchik pachanchikqa chipikyarinqa suma sumaqta yuraqwan. Amén, aleluya. Amén, aleluya. Payman kachun gloria, aleluya. Chaytam Cristonchik prometikun, aleluya. Chayna punim kanqa. Pero ñuqanchik kay pachapi kachkanchik, ñuqanchikmi procurananchik, chiqapuni Tayta Diospaq guardakunanchik. Imaynam chay doncella jovenkuna guardakunku, ninku ñuqa kasarakusaq, aleluya, huk qhariwan entregasaq cuerpoyta, vidayta, manam ñuqaqa pipaqpaschu kasaq, Tayta Dios munasqan qhariwan ninku jovenkuna, hinaspa entregakunku virgen, mana pipas kasunchu Tayta Diospa makinpi, amén. Chayna ñuqanchikpas hamunqan falso pastorkuna, falso engañadorkuna, entonces ñuqanchikqa Tayta Diospi hapipakunanchik, Cristopi hapipakunanchik. Aleluya. Manam chay huk noviakuna, noviokuna, novias kachkan novionwan o novianwan, amén. Hukta qawachkan, kaynachkan, chaymanta a veces nin, manaña kanchu chay noviazgo, se acabó el noviazgo, amén. Aleluya. Chaynam pasarunman ñuqanchikwanpas. Sichu ñuqanchik, aleluya, amén. Huklawman purisun, sichu ñuqanchik llutanman risun, manaña Tayta Diospa, aleluya, ñan ñuqanchikta niwasqanchikman hinachu. Cristonchikqa quykuanchikmi ñanta, amén. Imataq chay ñan, aleluya, manam Tayta Dios willakamun iskay ñan kan, huk ñan almaypas chaymanqa yaykuchkan suwapas, llullapas, imaynapas kawsanku, pero kay Tayta Diospa ñanninpiqa manam kawsachwanchu imaynapas. Tayta Diospa nisqanman hina, chuya vidapi, palabranta cumplispa, mañakuspa, Tayta Diosta kuyaspa, alabaspa, amén. Dios novionchikqa hatu hatun suma sumaqmi ñañaykuna, aleluya, Rey de reyes, Señor de señores. Paymi, aleluya, Dios ninchik. Gloria a Jesús, amén. Amén. Kanqapunim chay kasarakuy. Chayamunqam chay kasarakuy. Chay kasarakuytam qawaykurqa apóstol Juan. Amén. Señorninchik Jesucristopa discípulo. Chaypim chay Apocalipsis libro kachkan. Aleluya, profeciakuna. Imataq profecía? Chay nisqanmi cumplikunqa, cumplikunqa. Achkañan cumplirukun pay nisqan. Entonces faltachkan kay, aleluya, kay kachkan novia, kachkanmi cumplikuchkan, porque ñuqanchik kanchik Cristopa novian. Amén. Chay imam faltachkan kasarakuy. Imaymi kanqa chay kasarakuy? Novionchik hamunqa. Gloria kutimunqa. Aleluya. Wak puyukupi iglesiallampa. Amén. Trompeta chus tocamunqa. Hinaspa chay ratuchallas ñuqanchik vuelasun ama Satanás aysawananchikpaq. De un momento a otro, amén, imaynam suwa hamurun mana willakuq chayna. Imaynam chayaramun kay pandemia. Yacharanchikchu ñuqanchik imataq? Am lluqsinkichikchu. Amén, mana imataq pasarun. Ay, tukuy pachapi kay, tukuy planeta Tierra. Hamun huk unquy, sutinmi coronavirus. Coronaqa como que mandaq hina, autoridad hapirun, runakuna sipinanpaq. Satanasmantam chay hamun. Pero Tayta Dios permiten chaykunata rumi sunqu runakuna kasqanrayku. Pero Diosninchikpa iglesianqa, novianqa kachkan chuya. Novianqa kachkan Tayta Diosta suyaspa ñañaykuna. Chaymi ñuqanchik suyananchik, iñinanchik. Haykam iñinkichik kayna kasqanta. Amén. Cristotam chaskinayki. Cristowanmi chuya kawsanayki. Paypa makinpim kanayki. Chiqapuni qam trompeta tokamuptin, aleluya, ripukuspanchik, wak hanaq pachapi suyawachkanchik, ¿sabes pikunas? Angelkuna. Achka achka angelkuna orquestawansi suyachkan kay pachapi Cristopa iglesianta. Ñuqanchikqa valenchik angelkunamantapas mastaraqmi. ¿Sabes imanasqam? Angelkunaman ñakarinchu ñuqanchik ñakarisqanchik hina. Cristorayku ñakarichkanchik, Cristorayku chiqnichikuchkanchik, wawanchikkunapas uqarikuchkan, amigunchikkunapas ya kay evangelista imaynapas llutanta rimakuwachkanchik, pero ñuqanchik hinalla ñawpaqman mana kasunchikchu, amén. Chayna wakinkuna aswan mastaraq wak huk nacionkunapi o kay Perú llaqtakunapipas, amén, hasta chay Irán llaqta sutisqanpis cristianokunata sipirparinku imatapas ruwanku, amén. Paykuna ñakarichkan, pero paykuna wañuruptin ñañaykuna turaykuna angelkuna suyan orquestawan. Paykunam valientekuna, ellos son los redimidos por la sangre de Cristo. Ñuqanchik chayasun wakman Tayta Dios iglesian, chaypi suyawasunchik hatu hatun orquesta. Imaynaraq kanqa chay orquesta, angelkunapa suma sumaq orquestan. Chaypi achkallaña trompetakunata, platilluskunata, arpakunata, pianokunata, guitarrakunata, chayqa aswan suma sumaqsi kachkan hanaq pachapi. Amén. Yaykuykusun chaypi manañam kay lata pachawanchu. Ñuqanchikqa yaykusun chipi kiyariq, suma sumaq pachawan. Uyanchikpas manam kanqachu kayna. Uyanchikpas kanqa chipi kiyariq. Cristunchikmansi parecikun, parecikusun ñañaykuna turaykuna. Chaymi valin, aleluya, fiel kay, fielmi kanayki. Ama, ama llakikuychu, sichu runakuna qamta chiqnikusunki, pipas piñakusunki, ama llakikuychu. Cristoman hapipakuy mastaraq. Paymi valin, qillqanmi valin. Aleluya, kay promesankunam valin ñañaykuna. Sichu llutanpi purisun, manam ñuqanchik chayayta atisunchu. Pero sichu ñuqanchik promesanpi kay iñisun, cuidakusun, imaynam chay noviakuna cuidakunku, amén. Aleluya, pachantapas listullaña kachkan pachakunankupaq, amén. Manam qanrachakunkuchu, amén. Chaynam ñuqanchikpas mana qanrachakunanchikchu. Iman mana qanrachakusunchu, a veces qanrachakusunchik mal pensamientokuna, umanchikman hamun chiqnikuykuna, hamun envidiakuna, kay umanchikman, kay sunqunchikman hamun millay, aleluya, mana kanchu pampachay, chiqnikuy, chiqnikuy, millaykuna hamun, amén, resentimientokuna, chaykunata wischunanchik, wikutinanchik, Cristunchikta ninanchik, Taytallay, yawarniykiwan limpiaway, chuyam kayta munani, noviaykim kani taytay, chuyayachiway mastara, chuyayachiway, aleluya, mana chuyakunaqa manam chayanqachu, chuyam kananchik, novianqa chuyam, haykam chuyayankichik ñañaykuna, haykam chuya kachkankichik, sichu manaraq chuya, ni Tayta Diosta, amén, kanqapunim kay, chaymi kay Apocalipsis willakamuchkan. Uyarirqanim achka, achka runakunapa qapariyninta hina. Maypim karqa chay? Hanaq pachapi. Qaparinqaku. Wa! Imaynaraq kanqa chay bulla, emoción, imaynaraq kanqa chay fiesta. Pero hatun hatun fiestam chayqa kanqa. Manam nuncapas kay pachapi ni maypipas kanchu chay fiesta. Chayllam kanqa hatun hatun fiesta. Amén. Chaypim, aleluya. Paykunas ninqaku, tukuy atiniyuq Señor Diosninchikmi, aleluya, munaychakuchkan. Amén, glorificakuchkan. Aleluya, piwan iglesianwan. Kusisqallañam, mesapas kachkan pay kikinsi sirvinqa novianta. Felicitawasunmi, ninqam valientem karqanki. Arí yanaparqayki, pero qammi aswan valiente karqanki. Qammi soportarqanki chay nanaykunata. Qammi ñuqarayku waqaspaykipas seguirqanki, qatiwarqanki. Kusisqam pay kanqa. Amén, gloria al Señor. Llumpayta kusikusunchik nispam ninqa angelkunatapas, ñuqanchiktapas, iglesianta. Kusikusun, manañam kaypiqa kanqachu waqay, manañam kaypiqa llaki, manañam kanchu envidiakuy nimapas. Kaypiqa chaykunata qunqasun hinaspam chaypi kusikusunchik. Cristonchikwan, novionchikwan, esposonchikwanña, aleluya. Aleluya, kusikuywan ya hatunchasunchik. Aleluya. Amén. Kay Cristopa casarakunan punchawmi chayaramun. Aleluya. Ima suma sumaqmi noviapas listullaña. Listullaña ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Preparakuchkanchikmi. Achkam preparasqaña. Sichu mana preparasqachu kanki, preparakunayki ñañallaykuna. Chaypis kanqa, truenokunapas kanqa, chaypi runakuna, sabes imatam ninqa? Aleluya, gloria a Dios, al angelkuna, amén. Kunan kusikusunchik. Hal ñam chayaramuña, kayqaya boda chayaramun, kayqaya casarakuy chayaramun. Una unaycha suyaraku, sabes ka noviaqa kanqa iglesian, pero wañuqkunapas hatarimunqa. Pero imaynaya kanqa, ñuqanchikpas chaypim kasun. Haykam amén ninkichik. Aleluya. Paypas musuq pachawan pachasqa. Mana ñuqanchik chayayta atisunchu kay pachaykiwan ni curbataykiwan kay pachakunan mana. Musuq pachawan nin. Musuq pachawan pachasqa. Aleluya. Chaymi kachkan verso 7 Apocalipsis, aleluya, Apocalipsis 19. Verso 7, haway chaypi. Kusikusunchik. Aleluya. Aleluya. Chaymi hamurun, chayaramunmiki. Achkatan suyarqaku. Una unay iglesia, imaytaq hamunqa chay casarakuy, imaytaq novio chayamunqa, pero kayllaña ñañaykuna. Cristonchik hamurunqam. Chay aleluya, cualquier momento, amén. Amén. Chaysi Tayta Diosninchik, aleluya. Aleluya, ñuqanchikta pachachiwasun. Imawan, aleluya, kaypim nin, Noviaqa yuray yuraq, kancharichkaq lino pachawanmi pachachisqa kanqa. Lino. Imataq chay lino? Chayqa, aleluya, chay linum, gloria al Señor, aleluya, significan Diosllapaqña kawsasqanchik, chuya vidapi kawsasqanchik, Diosllapaqña. Pipaqmi qam kawsachkanki? Amañam kawsankichu mundopaq, Diosllapaqñam kawsanki. Imaynam qam enamorakuranki noviaykimanta, payllatañam qawarqanki, aw? Haykam chayta yachankichik chayna kasqanta? Mana huk ñawiykichikpaq mana karqachu. Payllata qawarqanki, payllata, pay yuyachkankichu chayta? Aquilino, yuyachkankichu, qunqarunkiñachu? Alabay, wakinkuna qunqarun, amén. Alabay Tayta Diosta. Gloria a Dios. Noviapas, manañam pitapas qawanchu. Amén. Iglesiapi kachkanku. Ñuqa riqsichkanim achkata chayna kasqanta. Casarachirani ñuqami achkata kaypi. Amén. Qamus maypitaq kachkan? Pitaya wak maskan qawachkani kaynalla. Qawachkan, ah, disimulawlla qawachkan kaynallaña. Amén. Pensamiento ñawin noviapi. Chaynam ñuqanchik kuyanchik Tayta Diosta, hinaspa adoranchik, yupaychanchik. Taytay, payllapaqñam kawsasun ñañaykuna, turaykuna. Aleluya, alabay Diosninchikta. Suma sumaq lino pachawan pachachiwasun, ña pacharachiwanchikña, porque eso es símbolo de pureza. Pureza, pure. Amén. Qarikunapas kanan chuya. Amén. Aleluya, Tayta Diospa. Warmikunapas chuya. Manam, aleluya, solterakunapas. Amén. Manam hagrachakunmanchu, mal testimoniota qunmanchu, solterokuna ni casado, ni nitaq casadakunapas. Aleluya, chuya vidam kanayki. Qamqa chuyam kanki, esposoykiwan kaspayki chuya, manam chayqa manam hanrachakuychu. Amén. Matrimonioqa Tayta Diospam. Matrimonioqa Tayta Diospam. Amén. Pero chay matrimonioykipim kanayki chuya. Amén. Matrimonioyki kanan chuya. Imaynam kanqa chuya? Esposaykita kuyaptiyki, qusaykita respetaptiyki, kuyanakuptiykichik, ama insultanakuspa, sumaqlla. Amén. Ale, ninmi Tayta Diosninchik qaritapas, qarikuna, qusakuna, kuyaychik warmiykichikta. Imaynataq qamkuna kuyankichik? Imaynam kuyankichik? Ninkichu, kuyaykim ninkichu. Tayta Diosta kuyanchik, imaynataq kuyanchik? Uno, que nos portamos bien, allinta portakunchik, mana huchaman yaykunchikchu, pero chaymanta ninchik, Taytay, kuyaykim, yupaychaykim, Taytay. Amén. Hinaspapas paypa obran kachkan, Taytay, qampaqmi apamuyki kay ofrendata, kay diezmota, Taytay, kay colaboracionta, kuyaykim, Taytay, yupaychaykim, demuestranchik kuyasqanchikta. Chaynam qarikunapas demuestran. Amén. Kuyayki, manichu, kuyayki, kuyayki, apura, apura, sirvimuway, mikuchiway, maymi pacha, chaynachu mana. Aleluya. Qanmi, aleluya, nayki, muchas gracias. Aleluya, pachaytachu lavaykapuranki, gracias. Sumaq miskitachu yanurukunki, gracias. Wanchiktachu atiendichkanki, qamchu escuelamanpas apachkanki, gracias. Aparamuyki kayta, kuyasqay warma, warmi nanay, warmi, ima ninkichikmi? Warma yanay, kuyasqay warma yanay, apamuyki qanman. Qam, aleluya. Ama suyaychu, imaytaq santon kanqa mediasnin regalanaypaq, pachan rantinaypaq, santonpichki apasaq ima tortallatapas, santonpichiki carameluchatapas, ama suyaychu chayta. Sapa punchaw imachallatapas huy, muchaykuy, abrazaykuy, waytachata, chocolatechata, amén, tiyaykachiy, kay cafeta apamusqayki, amén, tiyachaykuy, ñuqa ruwasaq, chaymi, chaymi kuyakuy. Mana kuyay, mana kuyakuychu, kuyayki warmi, kuyawankichu, ari, pero mana kanchu, no demuestras. Entonces, Tayta Diospa novian kaspanqa ñuqanchik demuestrananchik kuyasqanchikta. Ima, ima, imata ruwaspa, gloria a Dios, Taytay, qampaqmi kayki. Tentacionkunata saqrata wischutin, pruebamtinpas ñawpaqman, ñawpaqman, ñam cercallaña kachkan ñañaykuna. Amén. Chaymi ñuqanchik avanzananchik, avanzananchik. Haykam kusikunkichik, ñañaykuna. Alabay Tayta Diosninchik. Alabay ñañallay, turallay. Amén. Ima sumaqmi, amén. Chaymi, gloria al Señor, verso 9, ángel ñataqmi niwarqa, ángel nichkan apóstol Juanman. ¿Sabes imatas nisqa? Kayta qillqay. Mayna kusisqam corderopa casarakuyninman hayasqakunaqa, ima sumaqmi. Pim cordero? Señorninchik Jesucristo. Imanasqam nin cordero? Paymi karqa chay cordero hina, amén, nakasqa hina, wañuchisqa hina. Amén. Chaymi corderowan nichkan cordero. Amén. Amén. Aleluya. Qillqay, qillqay. Mayna kusisqam corderopa casarakuyninman hayasqakunaqa. Haykam qamkuna, aleluya, hayasqa chay novian hina kachkankichik. Chay huk punchaw hanaq pachaman chayananchikpaq. Amén. Ale angelkunas niwar niwar hawarqa niwarqataqmi kaykunaqa Diospa cheva chiqap rimarisqankunam. Aleluya. Amén. Gloria al Señor. Chiqapmi paypa rimasqa. Chiqapmi kanqa, aleluya, mikuykuna. Verso 9. Mikuymi kanqa. Fiestam kanqa chaypi. Chaymi qillqanayki. Chayaramunmi kay sumaq fiesta. Cena de las bodas del Cordero nin. Amén. Aleluya. Chiqapmi. Chiqapmi. Gloria al Señor. Ima sumaqmi kanqa. Kusikunkichikchu. Alabay taytanchikta, alabay. Gloria al Señor. Chaymi qam ñañallay turallay yachanayki. Kay Tayta Diospa iglesian ukumanmi chayamunayki utaq paypa partinmi kanayki. Wakinkunam doctrinapiraq kachkan. Imam, iman sutichasqa paykuna aspirantes a miembro. Munachkankuña Tayta Diospa cuerpon, novian kayta, iglesian kayta, hinaspam chaskikuchkanku bautizakunankupaq. Chay bautismo compromiso. Aru hina, aru de compromiso. Aleluya. Chaymi huk punchaw qam bautizakurqanki, manañam qamqa derechoyki kanñachu. Compromisoruspaqa qawanayki noviallaykiñatamiki, aw. Sichu qam bautizarukunki, imaynata qam pasanki kay lawman, wak lawman, tukuy lawman? Manam. Derechochallarinanchik Cristonchikpa makinpi. Paypim kawsananchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Chaymi qam yachanayki, aleluya, Tayta Diospa iglesianman ñuqanchik, aleluya, paypa makinpi kananchikpaqqa, ñañallaykuna, imatam ruwananchik? Nuevo nacimiento. Musuqmantam nacinanchik. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Haykam yupaychankichik Tayta Diosta. Ñachu qam nacerunkiña musuqmanta, icha hinallachu huchaykipi kachkanki. Imaynam vidayki kachkan ñañallay turallay. Imaynam vidayki, imaynam musu sipaskuna, caballero, dama, imaynam qam kaypi novioyki ñawpaqniykipi kachkan qam puñuchkanki. Imayna novianchu kanki icha manachu. Imaynataq puñuchwan novio, a ver, pitaq puñurqa? Gloria a Dios, aleluya. Noviaykipa qayllanpi puñurankichu. Ha, ñawiykara kayna hawarqa atu atunta. Kaypi kachkanki, ima sumaqmi ñawiyki, ima sumaqmi imapas suma suma senqanpas, siminpas, yaw kayna sumaqmi qam kanki. Ay, novia niq, ay ñawichaykim suma sumaq hawachkanki. Mam noviapa ladunpiqa puñuwan puñunmanchu pipas. Amén. Icha puñurankichikchu. Manam puñuchwanchu. Imaynataq puñusun novianchik kaypi kachkan. Alabay Tayta Diosta, gloria a Dios, papallay. Gloria kachun qamman ni. Aleluya. Chaymi qam yachanayki imatataq ruwananchik. Chiqapuni paypa novion kananchikpaq, iglesian kananchikpaq. Aleluya. Ñuqanchiksi. Aleluya, musuqmanta nacirqanchik, nacinanchik. Wakinkuna, religionkuna, religiosokuna mana yachanchu musuqmanta nacinamanta. Señorninchik Jesucristopa tiemponpipas wakinkuna mana entienderqachu kay musuqmanta nacimuy. Amén. Imayna chay nacimiento karqa? Cristota chaskikuspa, bautizakuspa, Santo Espirituwan juntachikuspa. Aleluya. Chaymi nin Juan libropi capítulo 3. Chaytam wasiykichikpi repasankichikpas qamkuna quechuapi. Amén. Biblia quechuaykichikpi miski miski kachkan. Diosninchikpa qillqan. Juan 3, 3, 5, Juan capítulo 3, verso 3. Amén. 5 nin. Chaymi Jesusñataq nirqa. Aleluya. Pitam nirqa? Karqa huk runa Nicodemo sutiyuq. Chay runa hamusqa tutalla. Imatataq ruwasaq? Salvo kanaypaq. Imaynataq chay? Yachachiway nispa. Chaysi Señorninchik Jesucristo nirqa, cheqaptapunim niki, pipas mana musuqmanta nacespaqa, aleluya, manam rikunqachu Diospa munaychakusqanta. Chaymi ñuqanchik musuqmanta nacenanchik Cristonchikwan. Huchakunata saqispanchikmi ñuqanchik, aleluya, kawsakunanchik Tayta Dioswan. Amén. Hinaptinmi Nicodemo tapurqa, imaynataq huk runa machu kaspaqa yaykunman? Imaynataq musuqmanta naceyman? Mana entienderqachu. Pero Cristonchikqa nichkarqa musuqmanta nací espiritualmente. Amén. Chaymi pay nira, cheqaptapunim niki, pipas yakumanta espiritumanta mana naciqa Diospa munaychakusqanmanqa manam yaykunqachu. Chaymi discipulunkunatapas nirqa, kaytam qamkuna predicanaykichik kay qillqata. Iñiqkunam salvo kanqa hinaspa bautizakunqa. Mana iñiqkunaqa, mana bautizakuy munaqkunaqa ñakasqam purinqa. Mana iñiqkunaqa o mana bautizakuy munaqkunaqa mana ya iñinkuchu. Amén. Mana ya iñinkuchu Cristopi, pero iñiqkunaqa bautizakuyta munanqa, iñiqkunaqa Tayta Diosta alabayta munanqa, iñiqkunaqa hanaq pachaman chayayta munanqa, iñiqkunaqa Tayta Diospa glorianta rikuyta munanqa. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria a Jesús. Aleluya. Chaymi ñuqanchik, aleluya, llapanchik manaraq, aleluya, manaraq, aleluya, manaraq miembro kachkaspaqa, procuranayki miembro kayta, bautizakuyta procuranayki, aleluya. Watan watanmi kan bautismo kay obranchikpi, watan watan kanan y aleluya kanqan bautismo, aleluya. Mañakuchkanchik Tayta Diosta kay pandemiakuna pasananta, bautismo suma sumaq fiesta kananpaq. Amén. Tayta Diospa ninmi, Tayta Diosninchikpa qillqan, aleluya. Huk huchasapa huchanmanta wanarukuptinsi fiesta suma sumaq hanaq pachapi. Qamrayku, ñuqarayku fiesta karqa wakpi. Tayta Dios angelkunas kachkan batallón, aleluya, suyawachkanchik yaykuykunanchikpaq. Amén. Sichu manaraq Cristo hamunqa, wañurukusaq qam o ñuqa wañurukusun. Aleluya, wañurukun yaykuykusunña. Chaymanta resurrección, amén. Imayna Tayta Dios misterionkuna, pero pay kusik paylla chay angelkunas kusisqallaña suyawanchik, ñañaykuna. Gloria a Dios, orquestawan suyawanchik. Chaymi entiendenanchik, kay religioso Nicodemo mana entienderqachu. Imaynataq chay, imaynataq. Pero chaymi nirqa, sichu mana qam yakumanta nacinkichu, espiritumanta manam yaykunkichu Tayta Diospa, aleluya, munaychakusqanman, mana punim yaykunkichu, manam atinkichu. Chaymi, aleluya, llapallanchik yaykunanchik. Aleluya, kay doctrinata chaskikunayki, amén. Chay capitanniykita qillqaway ninayki, capitanaykita, jovenkuna, damakuna kachkan capitanakuna, qillqachikunayki sutiykita. Gloria al nombre, aleluya, amén. Tayta Diosman kachun gloria, amén. Aleluya. Huk hatun bendición, ñañaykuna. Ale hatun bendición. Juan libropi, capítulo 3, chaypi kichay, amén. Kichay Diosninchikpa qillqanta. Juan libropi, capítulo 3, verso 3, amén. Aleluya. Amén. Juan capítulo 1, perdón. Juan capítulo 1, verso 12, 13. A ver, sichu ñuqanchik chaskisun Cristonchikta, aleluya, aleluya. Kaynatam nin, Juan capítulo 1, 12, 13. Haykam payta chaskisqa, aleluya, llapallan pay chaskiqkunatam, paypi iñiqkunamanmi ichaqa atiyta qurqa Diospa churinña kanankupaq. Sichu ñuqanchik paywan kawsasun, payta chaskisun sunqunchikpi, paysi quwasun huk atiyta. Imam chay atiy? Diospa churinña kasunchik. Paypa churinña kaspaqa, kaptinchikqa, Satanasqa manam, aleluya, venciyta atiwachwanchu. Mana punim. Chaymi ñuqanchik paypa churin kananchik, paypa makinpi kawsananchik. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Haykam kusikunkichik. Cristopa wawanmi kanchik, payta chaskikusqanchikrayku. Ñachu qam chaskirukunki Cristota? Cristopa wawanmi kanchik. Chaymi nin verso 13, paykunaqa manam nacerqachu yawarmantachu, manataqmi aychamantachu. Paykunaqa nacerqa, aleluya, aswanqa Diosmanta. Amén. Payqa Tayta Diosmi nacichiwanchik musuqmanta ñañaykuna turaykuna. Musuqmanta, musuqmanta nacirusqanchikrayku ñuqanchik manaña atinchikñachu, aleluya, mundopa ruwasqanta, Satanaspa munasqanta, sino Cristonchikpa munasqanta. Haykam chayna kachkankichik? Chaynachu purichkankichik ñañallay turallay? Gloria a Jesús. Ima sumaqmi ñañallay kay Diosninchikpa nisqan. Aleluya, payta chaskispa ñuqanchik atiy chayaramun. Paypa wawanña kaspaqa. Entonces, chay runakuna, mundo, religiosokuna nin, ñuqa kani cristiano, ñuqa kani, pero mana chaskinchu Cristota, manam paykunaqa Tayta Diospa wawanchu. Pikunam kay hatun bendicionta chaskinku, ñuqanchik huk punchaw nirqanchik, Taytay, qanmi kanki ñuqapaq Salvadorni, hamuy sunquyman, Taytallay, yanapaway, Taytay, qanwanmi kawsasaq, imaynaña kaspapas, qamtam servikusqayki, qamtam qatikusqayki. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Chaymi ñuqanchik ñañallaykuna, turallaykuna, aleluya, yaykunanchik regeneracionman. Imataq chay regeneración? Musuq kawsayman, musuq vidanchik, kay pensamientonchik, kay palabram atiyniyuq. Paymi, aleluya, ñuqanchikta musuqyachiwasun, cambiachiwasun. Amén. Aleluya. Juan 14:6 nirqa kaynata. Amén. Aleluya. Ima nirqam runakunata? Ñuqam kani ñan chiqap kaqpas, chaynataq kawsay hukuqpas. Taytaymanqa manam pipas chayanmanchu mana ñuqantakamaqa. Imaynam chayasun Diosman? Cristonchikpa sutinpi. Imaynam salvacionta tarikusun? Cristonchikpa sutinpi. Musuq kawsayman imaynam chayasun? Cristonchikpa sutinpi. Imaynam chuyayasun? Payta mañakuspa, paypa makinpi kawsakuspa. Chaymi ñuqanchik batallananchik. Chaymi kay ñan valientekunapa. Wakinkuna munanqachu, mana munanichu chaynataqa, kaynam, kaynam. Manam chaynachu. Manam runapa nisqanman hinachu. Tayta Diospa nisqanman hina. Chay qillqa nisqanman hina. Haway qillqata, qillqam mandan. Paymi ñan, paymi kawsahukuq, paymi chiqap. Aleluya. Manam imatapas ruwayta atisunchu. Nitaqmi Tayta Diospa milagrunkunatapas chaskikuyta atisunchu. Sichu mana ñuqanchik chayasunchu. Aleluya. Mayman? Cristopa makinman. Gloria a Jesús. Amén. Haykam kusikunkichik. Aleluya. Gracias kachun Diosninchikman. Amén. Chaykunatam ñuqanchik yachananchik. Kay qillqam hatun atiyniyuq. Amén. Aleluya. Chaypi ni, aleluya, Juan 3, Juan 3, 16, 36. Kay versopim nichkan, Juan libropi, Nuevo Testamentopi nichkan, Diosqa ancha anchatam runakunata, aleluya, kuyan. Chaymi sapallan churinta humurqa. Pipas paypi iñiqpa mana wañunanpaq, aswan wiñay kawsayniyuq kananpaq. Amén. Regalawanchik Cristonchikta ñañaykuna. Novionchikmi pay. Kuyawaspanchik. Chay novioqa manam kay aychayuq tulluyuq runa hinachu. Payqa llumpay hatun, hatun atiyniyuq. Amén. Kuyawanchik. Aleluya. Hinaspapas nin verso 36. Churipi iñiqa wiñay kawsayniyuqmi. Haykam Cristopi iñinkichik. Alabaychik Tayta Diosta, alabaychik. Cristopi iñiqa wiñay kawsayniyuqmi. Sichu mana Cristopi iñinkichu, mana wiñay kawsayniyuqchu kanki. Cristopi iñiqmi wiñay kawsayniyuq. Aleluya. Qam yachankim. Sichu ña Cristo ña vidaykipi kachkan, paypa munasqanman hina kawsakuchkanki, sumaq pachayuqña kachkanki, chuyay chuya. Entonces chiqap kanki novian. Hinaspa wiñay kawsayniyuq. Chaymi derechunchik ñuqanchikpa. Wiñay kawmanpipas kanmanchu chayna derechuyuq. Aleluya. Iglesiallanmi derechuyuq. Cristo chaskisqanrayku, Cristo yupaychasqanrayku, Cristopi hapipakusqanrayku. Alabay Diosninchikta. Hatunmi Tayta Diosninchik ñañallay turallay. Amén. Aleluya. Kaywanmi ñuqanchik tukusunchik. Amén. Churipi iñiqa wiñay kawsayniyuqmi, paypi mana iñiqmi ichaqa, aleluya, mana wiñay kawsayniyuqchu. Aswanqa Diospa sinchi piñakuynintam chaskinqa. Amén. Sichu mana munanqakuchu, tayta hina, Tayta Dios hinalla chiki kawsachinqa, ¿no? Pero hamunqa huk juicio. Chaypim paykuna kanqa. Aleluya. Imam pasanqa sinchi piñakuytam chaskinqa. Día de la ira. Haykam qamkuna yachankichik rabiakuyta. Te molestas. Ah. A veces ni chayna, a veces ni hay ira, ¿no? Ira. Aunque no debemos tener ira nosotros. Pero ahí existe esa ira. Kanchu manachu. Qam ninki manam kanchu ira, mam ñuqapa kanchu ira, kuyakuyllam, amor, amor, amor. No, siempre hay momentos. Por eso chaymi taytanchik nirqa, amaya piñakuyniykichik, aleluya. Amaya piñakuyniykichik suyachunchu inti siqaykunankama nin, aw? Aswan ratuchalla amistanakuychik. Wakinkunam piñarukunku, inti siqaykun, inti paqarinpa lluqsiykamun hinalla, huktawan siqaykun hinalla, chayna kachkan kimsa punchaw semananta. Icha qam chayna kachkanki. Yanqataq chayta ruwawaq, ha? Aleluya. Tayta Dioswankunaqa pampachaytam yachan. Chaypim riqsikunchik ñuqanchik Cristo vidanchikpi kasqanta. Aleluya. Amén. Haykam kusikunkichik ñañayku. Aleluya. Así que siguisunmi kaywan imakunam apawanchik chiqapuni Tayta Diospa iglesian kananchikpaq, Tayta Diospa churin kananchikpaq, novian kananchikpaq. Amén. Sayariykuy chaypi. Sayariykuy hinaspayki niy Tayta Diosta. Papallay Diosllay, yupaychaykim nispayki. Sichu qunqurikuyta munanki chaypi qunqurikuy. Niy papay, chiqapunim arí fallaruyki, siemprim fallachkayki. Siemprim papay viday hina kaqlla. Qamyari salvay vidayta. Qamyari taytay musuqyachi, yanapaway taytay. Yanapaway Diosllay, irrababaykima ribayase. Yanapay papay wawaykikunata, mañakuqkunata yanapay. Llakipayaykuy tayta, llakipayaykuwayku llapaykuta. Manam kay mundupi quedayta munanikuchu. Qanwanmi ripukuyta munaniku taytay. Kawsachiwayku chuyata, yanapawayku. Aleluya, hamuwan tentacionkuna, pruebakuna. Taytay yanapaway. Urquway chaymanta, wischuy saqrata vidaymanta. Hamuy Santo Espíritu ni, hamuy Chuya Espíritu, hamuy vidayman, hamuy Papay Diosllay, salvay almayta, mana iñiykunam hamun sunquyman, wischuy chaykunata, irrababayose, almaymi alabasunki taytay, almaymi alabasunki taytallay, aleluya, aleluya, kuyaykim yupaychaykim taytay. Yupaychaykim salvay wawaykikunata, musuqyachiy sunqunta, niykunanpuni Cristo chaskiykim sunquypi. Ari ñuqa ninim cristianam kani nispa, pero manam qanram purichkani, piña piñam sunquypas, millaykunatam rimachkani taytay, egoistallañam kani, envidiosallañam kani. Cambiay vidayta chaskiykim sunquypi, hamuy sunquyman Cristo, hamuy sunquyman nispayki mañakuy Cristonchikta. Aleluya taytay, irrebebeike. Aleluya papallay, aleluya. Gracias taytay, gracias. Yupaychay kim taytay, adoray kim taytallay. Yupaychay kim taytay, adoray kim taytallay. Chuyam qamqa kanki, chuya, chuya, chuyam qamqa kanki, chuya, chuya. Yupaychay, yupaychay chaypi, yupaychay. Oh Jesús, adorayki, adorayki. Taytay. Yupaychaykim Taytay, Adoraykim Taytallay, Chuyam qamqa kanki, Chuya rebebeke. Chuyam kanki Taytay. Chuyam qamqa kanki, Chuya. Chuya. Aleluya, papallay. Aleluya, taytay. Chuyam kanki. Hatun kuyakuqmi kanki, taytay. Pampachaykuwayku, taytallay. Chuya Espíritu hamuy vidayman ni. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Aleluya, sapam kani. Pampachaway ni. Musuqyachiway. Musuqyachiway, taytallay. Gloria kachun qamman. Gracias, taytay, gracias. Amén y amén. Aleluya, makichaykita uqari, Tayta Diosman. Aleluya, nispayki, yupaychay. Yupaychay, Tayta Diosta. Paymi vidanchikta cambian. Paypaqña kawsakunanchikpaq. Aleluya. Haykam amén ninkichik, sayariycuychik, llapaykichik. Amén. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna. Aleluya, Diosninchikpa. Gloria a Jesús. Qillqanwan haykam kusikunkichik. Haykam kusikunkichik ñañaykuna. Amén. Aleluya. Makichaykichikta uqariycuychik. Hinaspaykichik gracias taytayni. Gracias taytay. Hinaspayki despedikusunchik. Aleluya kay. Aleluya. Kachkan. Gloria al saludokuna kachkanchu. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias Jesús. Haykam chaskikuyta munankichik saludokunata. Amén. Llaqtakunamantam saludota apachimuwanchik. Aleluya. Amén. Hugo Galindo. Amén. Mañakamuchkan. Mami tansi mana abalinchu. Amén. Ijuyarun. Qamkuna Huancavelicapi ninkichik ijuyarun. Llaqtaypiqa ninku unqurun. Cuscopiñataqmi ninku asnachkan nispa. Llutan ay chaynam rimanchik kaypis ijuyarun. Amén. Sari Carrasco, Tayta Dios saminchachun. Celia Yachi, suyachkaraykiku Celia Yachi, toda la familia Yachi, Payarco, amén. Lisette Palacio, Joel Soto Escobar, Miguel Yauri, haykam salud chaskikuychik. Felipe Medina, así que hermano Felipe de Ayacucho, San Miguel, Tayta Dios saminchachun. Valerio Tinlaya, Elena Loaiza, Cuscomanta, amén. Aleluya, Cuscomanta, hermananchik Sirilatapa saludanchik, amén. Cuscomanta, amén. Ido Pilco, Braulia, Braulia Concha, amén. Tayta Dios saminchachun Brauliata, Erika Mariela, Macedonia Leandro, Lorenzo Barrios, Emilia Gutiérrez, Gladys Fernández, Mañakuchkanku, oración, Edgarpa, Bredillania, COVID, tiene COVID, dice, amén. Mañakusunchik, amén. Kusikunchikmi, aleluya, mañaykukusun Hugo Galindo, aleluya. Kaypi mañakurqakuchu oracionta, mana, kaypi mañakuchkanku, Edgar Bredillana, COVIDwan hinaspapas, aleluya, turinchik Hugo Galindo, mamitan, hermanampas, cuñadumpas, achka unquchkanku, papay. Sichu hampa wasiykipi pipas unquchkan makiykita uqari. Kuska mañakusunchik unquqkunapaq. Taytallay llapaykun iglesiayki. Kay quechua rimaqkuna mañakuykiku llapallan aylluykupaq. Taytay salvay almanta primeramente. Unquqkunatapas sanuyachi. Wischuy taytallay. Aleluya, llapa supay, llapa mana allinta unquykunata, kay pandemiakunata, viruskunata, taytay, wischuy. Makiykimanmi churaniku kay ayllunta, mamanta, hermanoyku Hugo Galindopa mamitanta, hinaspapas kay hermano Edgar Bredillana, COVIDwan taytay ñakarichkan, achkallañam ñakarichkanku taytay. Oh Jesús, yanapaykuy, yanapaykuy. Qanman kachun gloria, alabanza, papallay. Aleluya, gracias, gracias. Mañakuykikum taytallay. Aleluya, hermana Ineli, Padre. Gloria kachun qampa sanuyachiy allinta. Aleluya, kay karitupa maman, taytay. Yanapaykuy, irrabayose. Gracias, taytay, papallay. Qanman kachun gloria, alabanza. Amén, amén. Tayta Diospa llaqtanmi nin. Amén y amén. Haykam despedikunchik. Un abrazo para todos. Amén. Gloria kachun. Alaba y Dios ninchikta ñañallay turallay.